Karbi Anglong Autonomous Council gi Wapham APHCLC na reject Toukhre pawasi pandam pawse dagi lokhatjabane Karbi Anglong Autonomous Council gi Chief Executive Member Tuliram Rohangna Kukizo refugee gi matang da phongdokhiba Wapham ama All Party Hills Leaders Conference APHCLC na reject Toukhre APHCLC gi President na thadorokpa cherol amada Autonomous Council gi Chief Executive Member Tuliram na Manipur gi irang na maram oiduna Assam gi Karbi Anglong da sensilaktuna leiriba Kukizo furup ki miyoi lising amarom mafam asidagi satkhigadaबani haina phongdokhiba Wapham adubu APHCLC na kanna yaningdaba phongdorokle APHCLC na phongdorokpada Manipur gi irang na maram oiduna Karbi Anglong da sensilagliba Kukizo furup ki refugee sing makhata na sangjafam piba natraga pidaba haiba Wapham asi Autonomous Council gi Chief Executive Member na lepkadaba natte Wapham asidi Assam government khaktana lepkadabani haire Amaromda Manipur gi police station taruk na kuan ba mafam singda amuga na afaspa thamjilakpagi mayokta uripok apun balup amasung uripok nupi apun balup na taliba diman APHCLC na mapungpha na saugatle jiribamda nupi angang taruk hatkhiba thawong condemn tawi haibaga loinana chahi ani fazilakadoroba fauba Manipur gi irang loisindaba center amadi state laingaki thawong busu pendaba phongdorokle Manipur gi integrity Kaihandanaba Thounikhre pawasi pandam pawse dagi lokhatjabane Ngarang ayuk pung nipan taba matamda Manipur da ingtapa puraknaba amasung yalong misingbu nung sisana na layminanaba Manipur gi integrity kaidanaba amade iramdam masya tadanaba kabuy customary gi waiba rangang jang ramay isor da thaunijaba thauramama sawong bung kabuy khunjaw da pangthokre kabuy customary council Manipur gi cherola duna hai sawong bung kabuy khunjaw gi khulakpa kabuy customary council gi president Pau Kamson gangbumai kabuina yupan tharaga isor khurumduna thauramadu pangthokhe loinana thauramadu da kabui khulsingdagi lakpa khunbu khulakpa kabui union Manipur kabui women organization kabui customary council kabui student organization amade kabui youth ki members na saruk yakhi haire